Hey guys, Assalamualaikum and welcome to my another vlog. শোনো সারা মনে এসেছো গোপনে মুখে বলেছি যে নিও না তো টেনে Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own. Hey guys, Assalamualaikum and welcome to my another vlog. So বাইক নিয়ে আজকে আমরা তিনজন ভ্রমণ করতে যাব। তো তোমাদের সাথে নিয়ে যাব। তো নো টেনশন, দুর্গতি। আর আমার সাথে আছে আমার ফ্রেন্ড মিলন আর ক্যামেরার পিছনে আছে সাগর। তো আজকে তোমাদের সব কিছু দেখাবো আর ব্লগটা এনজয় করো তোমরা। তো লেটস স্টার্ট। শোনো সারা মনে এসেছো গোপনে মুখে বলেছি যে নিও না তো টেনে অজানা কি ভুলে সাজা কেটে চলি জানি শুধরানো হবে না কখনো তবু গভীরে সে থাকে গভীরে যারা কাছবিরে সে ছিল গভীরে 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 সে থাকে গভীরে যারা কাছবিরে সে ছিল গভীরে সে পাশে নাই কি জানি না সে পাশে নাই কি জানি না I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, it's so cold outside. Hi guys, Assalamualaikum and one of camera সামনে আউট ক্যামেরা সামনে হবে না আমাদের ক্যামেরা শট ডাইরেক্ট মাস্টার I remember better days on the playground, hoping I could find my way. Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside.
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. It's so আমরা অলরেডি বাসা আসা করছি, আর বাসা আসার পর ড্রেস চেঞ্জ অ্যান্ড ফ্রেশ হওয়ার পর দেন ব্লগ কন্টিনিউ করতেছি, কারণ বুঝতে পারছি অনেক দূর গেছিলাম কি যে অবস্থা। যাই হোক, সো দেখা হচ্ছে খুবই তাড়াতাড়ি। সো জানি আজকে ব্লগটি খুব একটি ভালো হয়নি, কারণ ব্লগের মাঝখানে কথা বলতে পারি নাই। সো কী করবো বলো, অনেক ট্রাই করছি কিন্তু কথা বলতে পারি নাই, কারণ অনেক টাইম স্বল্পতার জন্য এরকম হয়েছে। সো নেক্সট টাইম আর এরকম হবে না ইনশাল্লাহ। সো আজকের ব্লগটি যদি ভালো না লেগে থাকে তাহলে আমার আগের এবং পরের ব্লগগুলো দেখতে থাকো, ইনশাল্লাহ ভালোবাসা ভালো লাগা হয়ে যাবে। সো ভালোবাসা ভালো লাগা হয়ে গেলেই একটি সাবস্ক্রাইব করে দেবো এবং পাশে আসা বেল আইকনটি অন করে দিও। আর এই ব্লগের কোন জায়গা তোমার বেশি ভালো লাগছে আর কোন জায়গায় খারাপ লাগছে সেটা অবশ্যই কমেন্ট বক্সে বলবা। আর নেক্সট ব্লগ কোন জায়গা দেখতে চাও সেটাও কমেন্ট বক্সে বলবা, ইনশাল্লাহ সেই জায়গা গিয়ে তোমার সাথে খেলা হবে। ঠিক আছে, গুড ডে, গুড বাই, দেখা হচ্ছে নেক্সট ব্লগে। সো সবাই ততক্ষণ ভালো থাকো, সুস্থ থাকো, আমার চ্যানেলের সাথেই থাকো। সো